et messieurs, bonjour et bienvenue à bord de sur Ocus. On s'excuse encore une fois pour le retard, indépendamment de votre volonté. Décollage. Termine tout votre économie. سيداتي وسادتي، من أجل راحتكم أذكركم أنه يمنع التدخين طيلة هذه الرحلة، وأن المراحل مجهزة بمنبه بالدخان. نطلب منكم كذلك تتركوا أنفسكم مخالفين الرحلة وتنتهكوا التعليمات. السلام وشكرا. Mesdames et messieurs, pour votre confiance, nous rappelons que ce vol est non fumeur et que les toilettes sont dotées de détecteurs de fumée. Pour votre sécurité, nous vous prions de garder vos ceintures attachées pendant le vol et de respecter les consignes de sécurité. Ladies and gentlemen, for your comfort, we remind you that this flight is not controlled and that some detectors are fitted in the toilet. For your safety, we recommend that you put your seatbelt fastened during the flight and that you observe the safety limit instructions. Thank you.
فهي مجلة الخطوط الملك الأرضية التي تعتمد الاقتراحات هذه المجلة مهتمة. ثم يسعدنا أن نقدم لكم الشريط قصيرا. نشكركم على اختياركم شركة الخطوط الملكية الأرضية لنا رسالتكم لكي تقضوا هذه الأوقات. مرحبا بكم وشكرا. Mesdames et messieurs, bonjour et bienvenue à bord. C'est un bien partenaire de la compagnie Aéroport que nous vous avons la bienvenue destination Paris-Paris. Et encore une fois, nous vous exprimons le respect pour le retard enregistré au départ de Qatar par la bataille. Les informations ainsi que le site de notre voyage se passera dans les meilleures conditions et bienvenue merci. Le chef du cabinet de plaisir. Nous vous présentons le déroulement du service de vos enfants dans des instants petit déjeuner et la compagnie des boissons variées. Procédons ensuite dans la vente des articles hors taxe. Les articles sont dans environ à leur voie frontière d'une carte de destination. C'est trop libre de cette carte de la saison. Nous avons le plaisir de vous présenter un court métrage et une recommandation. Et d'avoir choisi les compagnies Aéroport qui sont à votre disposition pour vous. C'est volontaire, bienvenue et merci. الخطوط الملكية الأرضية كانت مسدسة لتعليمات وبيتين واثنين ليلا كما نقدر زمن آدم كان قرر بين الخبط في القرن العشرين لكنه اتخذ المدير إلى الفريق أصفر أو على موقع الإنترنت الزمن الخطوط الملكية الأرضية شكرا لكم بدون سبيسيال nous avons le plaisir d'informer nos nombreux appareils que ce bateau doit aviser 202 miles. Les clients souhaitent acquérir ce programme sont limités à conduire. Vous avez donné une mise en près de leur agence de voyage via site internet temporellement.com.